Herkese merhaba. Modlu Minecraft serisi Continuum'a hoş geldiniz. Evet, bugün geçen bölüm daha doğrusu bazı sıvılarla uğraşmıştık. Kablolarımızla uğraşmıştık. Resonance Ender yok. Neydi bu? Destabilized Redstone. Resonant Ender bu değil. Bu. Evet, buna koymuştuk. Bunlarla uğraşmıştık. Yeni kablolar yapmıştık biliyorsunuz. Onları nereye koydum ben? Bakayım şöyle hemen. Evet, bunlar. Ama bunlar için bizim kova kova craftlarla uğraşmamız gerekiyordu. Buna böyle ufak bir çözüm buldum. Bugün onlarla ilgileneceğiz biraz. Ve bunları işlemek için biz Tinker'ın smelters'ını kullanıyorduk. O problemi biraz halletmek için, daha doğrusu problem demeyeyim, hızlandırmak için Arc Furnace yapacaktık. Bugün şimdi hemen Arc Furnace yapmakla başlayalım. Ben malzemelerini hazırladım. Şurada ve Quest'te de kendisi de açıldı. Ama makinenin kendisini yapalım. Onun için aşağıda şöyle bir mekanımızda bizim Tinker değil, Immersive Engineering mekanında bazı şeyler yaptım. Buraya bir tane squeezer yaptım. Bu squeezer'a birazdan ihtiyacımız olacak. Ama aşağıda da squeezer'larımız vardı. Fakat onlar da işte tohumlar falan dolu içleri. Boşaltmak istemedim. Üçüncü, hatta beşinci squeezer yapışımız bu. Yok. Üçüncü squeezer yapışımız. Bu da böyle operasyonel kullanımlar için burada dursun. Biz şimdi Arc Furnace'ımızı yapmakla başlayalım. Arc Furnace için şunu saymayın. Gerekli malzemeler bunlar. Şuradan listesine de bakabiliriz. Şunlar. Bunların zaten çoğu açılmıştı bizim diğer makinelerde yaptığımız için ama şu slabları falan yapmamışız daha önce. İlk defa yaptığımız için onlar da açıldı. Bakayım projeksiyonumuzu alalım gene. Çünkü bu biraz daha çetrefilli bir makine. Şöyle buradadır herhalde. Evet. Bir de kitap şu mu? Evet, kitabımızı da alalım. Ve aşağı inelim bakalım. Hop. Şöyle kitapla başlayalım olaya. Bunu da al, bunu da al. Squeezer Heavy Machine olarak geçiyordur. Squeezer değil pardon. Arc Furnace. Arc Furnace'ımız da burada. Tamam, bu böyle açıkken gene projeksiyonumuzu ona göre ayarlayalım. Ve şöyle 5 çarpı 5 çarpı 5 yazıyordu şurada bir yerlerde. Bir makina. Arc Furnace is 7 çarpı 7 çarpı 7'ymiş pardon. Yo 5. Kitabında yazıyordu belki. Bunu gene böyle çeviriyorum. Şöyle sağ taraftan 2 blok boşluk kalsın. Squeezer'a da çok yakın olmasın. Arkada da bakayım ne. 2 blok da bu taraftan kalsın artık. Bunun aynı olmuş. İyi oldu. Şimdi şu gerekli malzemelerimizi üzerimize alalım bakalım. Şunu buraya koymayacağız tabii. Onu koyarsak hologramımız kaybolur. Şöyle birkaç tane şeyi üzerine atmak istiyorum. Şu scaffoldinglerle başlayalım. Bir tane burada varmış. Bu katta başka bir şey yok. Şu slablar sanırım çok. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hepsini buraya kullanıyormuşuz. Şunlar ne acaba? Şurada bir tane kaldron görüyorum. Dur bakalım. Elime alınca şey yapmadı ama bu muhtemelen kaldrondur ya. Evet. Şekilleri benziyor birbirine. Şunlar mı bunlar? Evet. Onlar da burayaymış. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şunlar farklı bir şey anlaşılan. Bunlar şu Light'a benziyor. Light Engineering blok. Yok. Seçtiğimiz zaman evet şöyle Heavy Engineering blokmuş. Steel Sheet Metal. Bu da herhalde bu yandakiler de onlar.
İşaretlenmedi bunlar. O Block of Steel mi yoksa bunlar? Evet, Block of Steel'miş bunlar. Birinci katımız tamam. Şu stillere devam ediyorum. Bu da tamam. Bunların hepsi mi? Yok, 4 tanesi. Heavy Engineering Block. Redstone'u da koyalım. Yeri gelmişken. Light Engineering Block. Blast Furnace. Bricklerden. Bizim şu Blast Furnace'ı yaparken kullandıklarımız. Hop. Bu kat da tamam. Şu neymiş bakayım. Bunları koyalım. Geçmişken elimize. Bu buraya, bu buraya. Block of Steel gene. Block of Steel. Light Engineering Block. Ve gene bunlar da Blast Furnace bricklerimiz. Acayip steel ihtiyacımız hala devam ediyor arkadaşlar. Steel demek, iron demek. Iron çok fazla kullanıyoruz her şeye. Birazdan gösteririm yukarıda. Ore miner'ın çıkardıkları malzemeleri işletmeye başladım ben. Onları ama steel'lerimiz hala yeteri kadar yok. Bu ortası kaldı. Bu ortası başka bir şey mi acaba? Yanlış bir şey mi koyduk? Hayır. O zaman eksik mi vardı burada? Şu kitabı bir daha bir bakayım. Geç böyle bir üst kata bir üst kata. Yo, buraya da gene blast brick koyuluyor ama bize yeteri kadar söylememiş o zaman. 27 taneden daha fazla anlaşılan. Bakayım şurada yazıyordur. Reinforced Blast Brick. Yo, 27 tane. Ben mi yanlış yaptım acaba? Az mı yaptım? Belki de. Dur bakalım, şunları da koyayım. Şu şuraya. Bu buraya değil. Gel sen. Yanlış koymuş olsam öyle, çünkü şey yapacak. Kırmızı çizecek. 3 tane de üstüne koyacağız. O zaman herhalde ya bir yanlışlık var ya ben yanlış yazdım. Şey yaptım, yanlış hesapladım. O zaman bize hemen Blast Brick şöyle 3 tane daha Kolkok gerekiyormuş. O da aşağıda vardır. Hop şöyle bir tane alayım. Oraya hazırlamıştım ben onları. Gel bakalım şimdi yap. Bu tamam. 1, 2, 3 tane de gene brick yaptım. Hop, yanlış odaya girdim. Bakayım şimdi, bunları elimize alınca işaretledi. Allah Allah. İlginç. Ya ben yanlış yaptım. Neyse, hallettik. 3 tane daha Light Engineering Block. 1 Scaffolding, 2 Scaffolding ve yeşil olarak belirlendi. Bizim çekicimiz nerede? Burada. Acaba bununla neresine tıklıyoruz şimdi bu arkadaşın? Şuraya değil, buraya değil. Buraya mı? Kaldrona. Kaldrona işaretliyormuşuz. Bir şeylerimiz de açıldı bu arada. Evet, bu makine böyle bir şey ama şey mi görüyor acaba? Bu bir gölge sıkıntısı mı var? Şöyle bir bug var herhalde. Anlamadım burada. Aydınlanması gerekiyor ama birazdan gelir. Şimdi burası tam da şuraya enerji çekmiştim ama makinenin boyundaymış. Şurasını oyunun başında bir yanlış hesaplayıp
kısa yapmamız bize çok şeye mal oluyor. Bunun 3 tane girişi olması lazım diye hatırlıyorum. Enerji girişi ama. Şunlar. Şuraları olsa gerek. Şunlara bir enerji indireyim müsaadenizle arkadaşlar. Bakayım üzerimde. Şunlar vardır. Elimizde kalan son parçalar. Bunların pek fazla kullanmayacağız artık. Şimdilik geçici olarak ben şöyle buradan indiriyorum dandik bir şekilde. Sonradan toparlarım ben bunları. Gel sen de. Arc Furnace çok fazla enerji yiyen bir makine arkadaşlar. Evet, enerjisi de geldi. Üstte görüyorsunuz. O yüzden zaten 3 tane bağlantısı var burada. Immersive Engineering'in kriterlerine göre fazla enerji üreten veya fazla çeken makinelere 3 tane bağlantı koymuşlar. Farklı farklı yerlerden besleyebilmeniz için. Bizim dizel jeneratörlerde de 3 tane çıkış vardı biliyorsunuz. 2 kW. Gerçi onlarda 2 kW değil 4 kW. Orijinali 4 kW üretiyor. 4 kilo RF üretiyor. Ama işte 4 kilo RF'de Immersive Engineering için yüksek bir değer. Şu siyahlık hoşuma gitmedi ama düzelir belki sonra. Neyse, Arc Furnace yapmak çok problem değil. Yaptık işte, bu kadar. Arc Furnace'ı biraz çalıştırmak problem. Niye çalıştırmak problem? Çünkü buraya bazı materyaller istiyor. Onlar şunlar. Şu hop grafit ingotlarla yapılan elektrotlar, grafit elektrotlar. Şimdi biraz bunları yapmamız lazım. En az 3 tane yapmamız lazım. Bunları yapmak için zaten ben bu squeezer'ı yaptım. Bu nasıl oluyormuş ona bakalım. Coal coke'ları squeezer'dan geçirdiğiniz zaman bir tane hop graphite dust elde ediyorsunuz. Hop graphite dust'ı ondan sonra tamam. Elektrot muydu bunlar? Şuradan. Hop graphite ingotu da metal press'ten şu metal press mold rod olandan geçirip elektrot elde ediyoruz. Biraz zahmetli. Şimdi o işle uğraşalım. O yüzden ben burada coal coke'ları tutmuştum. Şimdi bu işlem biraz uzun sürecek. O yüzden ben size izletmeyeceğim ama şöyle atıyorum buraya şeyi. Coal coke'ları ve bunların hop graphite dust 8 tanesi. Bu ne? Coal coke. Dur bakayım, yanlış mı yapmışım? Coal coke dust. Bir de bunları şeyden geçirmemiz gerekiyormuş. Dur bakalım, dur. Hop, benim vantım nerede? Bunları bir de toz haline getirmemiz gerekiyormuş. Hop, lag yedik. Şöyle yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. O zaman mecburen gene Crusher'a bir 8 tane yapsın göstereyim istiyorum ama burasını hemen bir geçeyim, geliyorum şimdi. Evet, 8 tane coke dust yaptım. Tekrar şimdi squeezer'ımıza gidelim. Hop hop. Bunları da buraya koyduğunuz zaman size hop graphite dust'ları veriyor ve hop graphite dust'ları hop ingota çevirmek için de normal tekrar ısıtıyoruz. Bunların 4 tanesi yalnız işleniyor ve elektrot hale geliyor. Şimdi ben bütün şeyleri dust'a çevireceğim. Coal coke'larımızı hepsini bu şekilde hop graphite dust yapacağım ve sonra squeezer'a koyarak hop graphite dust yapıp birazdan geliyorum. Evet, 12 tane hop graphite ingot yaptım arkadaşlar. Ama bakarken şurada bir şey daha fark ettim.
şuradan göstereyim. Biz bu Coke Dust'ları Hop Graphite'a çevirmiştik. Squeezer'da ama kompresör de aynı işi yapıyormuş. Squeezer aslında biraz böyle gereksiz oldu. Ama Squeezer'da başka işler de yapılabiliyor. Şöyle göstereyim. Özellikle şu güzel bence. Rotten Flash'ten deri elde edebiliyorsunuz. Eğer ihtiyacımız olursa o aşağıdaki squeezer'ı da bu amaçla kullanabiliriz. Diğerleri çok önemli değil. Zaten bizim yaptığımız gibi burada plant oil falan çıkartabiliyor. Ama deri bu oyunda biliyorsunuz biraz önemli. Eğer ihtiyacımız olursa, gerçi bayağı var ama ihtiyacımız olursa squeezer'ı da kullanabiliriz. Evet, şimdi bizim bunların elektrot haline getirmemiz gerekiyor ama elektrot haline getirebilmemiz için presten geçirmemiz gerekiyor. Presten geçirmemiz için de onun kalıbını yapmamız gerekiyor. Bu kalıbı da diğer kalıplar gibi blueprint'i var. Bu blueprint'i yapıyorum. Bir tane bunu şimdi bir workbench'imiz bizim İçeri mi attık onu? Evet, içeri atmışız. Kullanmıyoruz artık diye. Gene zaten şunu yaptıktan sonra muhtemelen gene içeri atarız. Evet, buraya blueprint koyduğunuz zaman artık grafit elektrotları gözüküyor ve ingotları da attığımız zaman 3 tane bize elektrot veriyor. Şimdi dur bakayım, sistemde signalum falan var mı? Evet, varmış, bu yapılmamış signalumlardan. Şöyle arc furnace'ımızın testini de yapalım. Elektrotları buraya koyuyorsunuz. Bu elektrotlar kullandıkça eskiyor, azalıyor. Şu an %100'ler. Ama ben hiçbir oyunda şimdiye kadar bunları bitiremedim. Yani bir kere yapmak yeterli olacaktır. Artık signalumlarımızı attığımız zaman, böyle atmayayım ben. Hatta şöyle bir chest var mı üzerimde? Varmış. Bunun çıkış portu şurası olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Böyle koyayım bir de. Evet, burası. 9 12 kanal birden çalışabilen bir makine bu. Yani şöyle yaparsanız çok hızlı bir şekilde size, bakın yukarıda barı görüyorsunuz, bütün madenleri eritip ingot haline getirip buraya veriyor. Bizim Tinker'da yapacağımızdan, şuradaki yapacağımızdan çok daha hızlı bir şekilde işleyebiliriz artık signalumu. Enderium'u da aynı şekilde. Onların yapma işlemini burada yapabiliriz. Aslında çok gerekiyor muydu? Çok fazla da gerekmiyordu. Çünkü Tinker'da bizim bir anlamda otomatik malzemeleri içine koyduğumuz zaman, sinyalimizi de verdiğimiz zaman, hatta en son bunları yaptırmışım, burada kalmış. Bunları da toplattırabiliyoruz. Ama quest'imiz de gereği de Engineer's Blueprint verdi bir tane. Bu da Allah'tan, Allah bilir şeydir. Haydi. Hiç buraya bakmadan yapıyoruz ha. Ezbere yapıyoruz biraz. Bunu siliyorum, artık gerek yok. Adam aslında bize veriyormuş blueprint'ini. Neyse, arc furnace'ımız da tamam. Artık signalum ve enderium konularında bize yardımcı olacaktır. Bunu da at, bunu atma, bunu yerine koy. Aradığımızda bulalım. Tamam, şimdi bir sıkıntımız daha kaldı. Yani sıkıntı demeyeyim, bizi uğraştıran bir şeyler. Ona dair böyle bir ufak tefek bir şeyler yapmaya çalıştım ben. Biliyorsunuz buraya sürekli kova taşıyoruz, craft ediyoruz, kova taşıyoruz, craft ediyoruz. Aslında çok daha önce bakmam gerekiyormuş. Daha doğrusu daha önce aklıma gelseydi bayağı bizim işlerimizi kolaylaştırırdı. Bu RF Tool'un crafter'ları varmış. Bu crafter'lar benim en sevdiğim crafter'lar, biliyorsunuz. Stone Block serisinde de bayağı kullanmıştık. Şimdi bu seride de biraz bunlardan bahsetmek ve kullanmak istiyorum. Şunları yaparak başlayalım.
Tier 1, Tier 2, Tier 3 var. Bunların arasındaki tek fark içine kaydedebileceğiniz recipe sayıları. Yazıyor mu? Yazıyor. Bunda 2 tane, bunda 4 tane, bunda 8 tane recipe kaydedebiliyorsunuz. Ben hemen şöyle, var mı malzemelerimiz? Varmış. Birinci seviyeden yapıyorum. İkinci seviyeden de bir tane yaptım. Üçüncü seviyeye crafter'ımız yetmedi. Şöyle bir tane daha crafter yapayım. Hop. Evet, üçüncü seviye Tier 3 crafter. Bu crafter elektrikle, enerjiyle çalışan bir crafter. Ama bizim işlerimizi şu aralar hızlandırabilecek bir şey. Çünkü biliyorsunuz otocraft'ımız yok maalesef. Orada kablosu gelmedi tabii, onun yetmedi değil mi? Şöyle gireyim bakayım. Evet. Şuna bir enerji vereyim. Buraya ucuza kaçmışız. Leadstone çekmişiz. Buraya hardened çekmişiz. Taktık. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Enerjisi geldi. O zaman dursun şimdilik. Şimdi bu crafter'dan bahsetmek istiyorum biraz. Hem de benim diğer şeylerde de yapacağım craftlarda da nasıl yol izleyeceğimi bir anlamda göstermek istiyorum. Bu crafter dediğim gibi en üst seviyesi 8 tane recipe kaydedebilen, dışarıya malzeme veren, içinde kendi slotu olan bir makine. Biz mesela bununla ne yapıyoruz? Enderium yapıyoruz. Ben şu malzemeleri buraya alıyorum ve bazı tanımlamalar yapıyorum. Diyorum ki bu slota şöyle bir tane koyayım. Pulverized platinyumlar gelsin diyorum. Gelecek diyorum. Buraya leadler gelecek diyorum. Ondan sonra şöyle bir de kovamız var mı üzerimizde? Yokmuş. Şuradan biraz kovalalım. Şöyle bir stack alayım. 16'lık. Şuradan da bir enderium alayım. Bu değil. Şu muydu? Evet. Bir kovada enderium aldım. Şu an tanımlamak için yapıyorum sadece bunları. Bu slota da rezonant ender bucket'lar gelecek diyorum. Ve şuraya çift tıklayarak ilk resipimizi tanımlıyorum. Buraya bu ve bu. Şu an bu artık ne yapılacağını, bu resipiden ne çıkacağını biliyor. Enderium blend çıkacakmış. Bu çıkan malzemenin nereye gideceğini de şuradan belirliyorsunuz. Eğer external kalırsa şu slota atar. Internal kalırsa şu kısma kendi içerisine atar. Böyle birbirini tekrarlayan recipe'ler de iç içe koyabiliyorsunuz. Ama bizde dışarı atsın. Bir de external C var. Bu C de şey demek. Mesela burada bir bucket recipe'miz var bizim. Kovayı bırakıyor, diğerlerini dışarı atıyor gibi bir şey. Ama bizim hiçbir şeye ihtiyacımız yok. External olarak apply diyorum ve birinci resipimizi öğretmiş olduk. İkinci resipimizi gösterelim. Ama buraya ikisine de şey koymuşum ben. Enderium'u koymuşum. O zaman bize de ne lazımdı? Signalum lazımdı değil mi? Signalum şuradan Copper, Silver ve Resonant değil, Destabilized Redstone. Copper, Dust var mı? Varmış. Silver Dust var mı? O da varmış. Copper'ımız nereye gitti? Burada. Redstone'u da alırız. Şimdi de bunları tanıtıyorum. Copper gelecek diyorum ve şunlara da tanıtayım. Şunları ne demek istediğimi birazdan söyleyeceğim. Aslında tanıtma işlemi, recipe tanıtma işlemi burada oluyor. Fakat bir yanlışlık yaptım. Şu ikinci recipe'yi seçmeniz gerekiyor baştan. Şöyle Copper. Buraya da bir tane Silver diyorum. Ve external olarak
Şu şeyi de alalım. Bir kutuda bunlardan alalım. Recipe tamamlansın. Hop, kaydetmediğimiz için gitti tabi. Neyse. Bunu buraya koydum. Şunu tamamlayayım. Silver. Bu. Copper. Ve external. Tekrar aynı şeyi yapıyorum. Hop. Evet. Signal'umu da artık tanıdı. Recipe doğru, external seçili ve buna da artık apply dedim ben. Şimdi bu alttaki slotları tanımlamamın nedeni, buraya koymamın nedeni hatırla bunları demek olacak. Şunu remember dediğim zaman, remember'ın R'si bu. Bu slotları artık bu tanımladığımız malzemelerden başka şeyler gelmeyecek. Bunları alıyorum. Bakın aldığım zaman altında artık böyle hologram olarak silik resimleri duruyor. Şimdi bu yaptığımız bizim ne işe yarayacak? Ben silver, copper falan filan bunları attığım zaman içeri, bunlar hazır vaziyette. Recipe eksik olan malzemeleri sadece bunlar. Şöyle şunları üzerimi biraz boşaltayım. Bunları da böyle yaptım arkadaşlar. Buraya sürekli olarak redstone atıyorum. Redstone'lar fluid transposer'a geliyor ve onlar da kovalara dolup dışarı atılıyor. Şöyle buraya kova koymak yeterli oluyor yani. Otomatik olarak doluyor ve buraya geliyorlar. Şimdi artık ben bu kovaları alıp bu crafter'a attığım zaman bakın hemen bana recipe'yi gerçekleştirip aşağıya signalumları getiriyor. Ve boş kovaları da veriyor. O görüntü bug'ıydı, onlar orada kaldı. Ve ben tekrar gidip bu kovaları buraya koyup tekrar dolmasını sağlayabiliyorum. Şöyle o geçen bölüm yaptığımız gibi kova taşıma işinden bir anlamda kurtulduk. Burada ne eksik? Şu copper bitmiş, o yüzden yapmıyor. Şunları da atıyorum içeri. Bakalım şurada copper var mı? Yokmuş. Bu aşağıdaki ore miner'daki şeyi de getirdim arkadaşlar buraya. Tam da copper'a başlayacakmış. Sandığı getirdim. Otomatik olarak bir anlamda işliyorlar bu şekilde. Şimdi nasıl yaparız? O zaman dur bakayım içinde ne var? Demir varmış. Şunu alayım ben. Şunu değiştireyim. Bunları da alayım. Şuradan biraz copper yapsın bize. Çok hızlı çalışıyor. Çok fazla su yiyor. Ama güzel çalışıyor alet. Bunları buraya atamayacağız. Artık bir yerlere koyarız bakalım. Buradaki malzemeleri tamamladığınız sürece size otomatik olarak hızlı bir şekilde yapıyor. Aynı şey Enderium için geçerli. Enderium'a ne tanımlamıştık biz? Bunda da sadece kova eksik. Buna da Enderium kovası attığınız zaman direkt Enderium Blend haline getiriyor. Bizi bazı sıvıları hem böyle kova ile çalışıyoruz, yani craftlarda kullanıyoruz. İşte signalum yapmak için veya Enderium yapmak için kullanıyoruz. Ama bazı sıvıları da eFab'de kullanıyoruz. Gene Enderium eFab'de kullanılan bir şey. Eğer iki yerde de kullanılıyorsa ben ona eFab'e bağlı olarak Magma Crucible yapmayı, şöyle yapmayı tercih ediyorum. Aslında bu daha hızlı. İşte kovalarımız burada hazır oluyor. Hemen üzerimize alıyoruz ama ya da şöyle yapabiliyoruz. Ben bunları bu şekilde hızlı bir şekilde Enderium, Resonant Ender doldurabiliyorum. Çok fazla zahmetli değil. O yüzden onun için ayrı bir de şuraya Magma Crucible yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Evet, ben şimdi o geçen bölümde hayıflandığım biraz böyle kova taşıyacağız mı bunu sorusuna biraz cevap gibi oldu. Biraz çözüm gibi oldu. Ama daha önce keşke aklıma gelseydi dememin nedeni
bizim iç içe girmiş birçok craft'ımız var. Bunlardan en sevdiğim benim öyle diyeyim arkadaş kendisi Lapotron Kristal ki buraya tanımlamalarını da yapmıştım. Ben bu autocraft'ları autocraft demeyeyim crafter'ları bu Lapotronlar için falan da tanımlayacağım. Burada bunların craft'ları var biliyorsunuz. İşte basic coil'leri, advanced coil'leri tanımlayacağım. Sonra bütün malzemelerini tanımlayıp triple battery, enerji neydi bu? Enerji kristal ve ondan sonra da Lapotron kristali. Bakayım 1, 2, 3, 4, 5, 6 bir de Lapotron 7. Bir tane daha craft orada yaparım. Zaten 8 tane resipi kabul ediyordu. Bir tane daha crafter yapıp böyle içine bütün malzemeleri attığım zaman ne gerekiyorsa otomatik olarak bana Lapotron kristal versin istiyorum. Çünkü hala bizim şurada biraz yaptığımız yatırım duruyor. Yani bu pillerle uğraşamıyorum. Sırf bu Lapotron'un craftının uzun sürmesinden dolayı. Kovalarımız kalmış burada. Üzerimiz dolmuş anlaşılan. O zaman şunları da bize yapıver. Hop sen de git. Bunları da artık hızlı bir şekilde Arc Furnace'ımızda ingot haline çevirebiliriz. Şöyle hop. Bunları da böyle atayım. Aynı anda çalışmayacaklar ama hızlı bir şekilde yaparlar. Yani o bütün tabloya yaysaydım onları daha hızlı yapardı. Tabii daha çok enerji harcayacaktı. Totalde aynı ama aynı anda daha fazla enerji harcayacaktı. Çok bir şey fark etmiyor. Arc Furnace'ın unutmadan bir özelliğini daha söyleyeyim ben. Arc Furnace hem bir fırın hem bir alloy smelter. Yani şöyle gösterebilir miyim bakayım. Mesela kobalt ingotla ardite atarsanız size manyelyuma çeviriyor. Sadece pişirmekle kalmıyor. İşte alüminyum brass yapmak için işte içine malzemeleri koyarsanız size aynı zamanda bir smelter görevi de görüyor. Ama bizim kullandığımız bu signalum ve endorium'un craft'ı içinde kova olduğu için burada yok. Ama bir anlamda Tinker'ın elektrikle çalışması denebilir. Karışım da yapabiliyor. Sadece pişirmiyor, karışım da yapabiliyor. Bunlar da aklımızda bulunsun. Belki bize işe yarar. Bronz yapıyoruz mesela. Biz hala Tinker'da yapıyorduk. Burada daha hızlı yapabiliriz mesela. Bronz çok gidiyor biliyorsunuz. Çünkü casing falan yapıyoruz bunlarla. Bakayım. Şunda da çok kullanıyorum ben. Burada da karışım olarak bir metal istiyor. Çünkü ya brass istiyor ya bronz istiyor her seferinde biliyorsunuz. Burada da çok kullanıyorum. Casing falan da yapıyoruz. O yüzden bronz bizim için önemli. Bronz için de artık Arc Furnace'ı kullanırız. Evet bunu da söyledikten sonra şu quest book'umuza bir bakalım. Sanki aklımda bir şey daha kaldı. Bunu da anlatayım dediğim ama hatırlamıyorum şimdi. Neyse. Quest book'umuzda bizim Refine'a doğru gidişimizde, Refine Storage'a doğru gidişimizde, Refine hedefimize gidişimizde auto farming ve şuradaki Mobeta alloy'leri yapmamız gerekiyordu. Biliyorsunuz bunun açılması için daha doğrusu sanırım gerekiyordu. Arc Furnace gerekiyordu. Artık bu da açıldı. Bize bu Endorium ve Signalum'ları yapmıştık. Bir de Lumium diye bir şey lazım. Hemen ona bakalım. Buradan değil. Lumium nasıl yapılıyormuş? Lumium burada yapabiliyormuşuz. Yok yapamıyoruz. Bu nereden çıktı? Yanlış şey tıklamışım. Pardon. Lumium Blend. Bu da Pulverized Tin ve Silver ile yapılıyormuş. Aynı mantık ama şuraya tanımlayalım o zaman. Biz burada redstone'ları bu EFAB'de de kullanılacak değil mi? O zaman buraya mı koysak? Boş depomuz yok. Ben bu arkayı biraz çeki düzen vereyim arkadaşlar ya.
sürekli bir sürü malzeme, yani bir sürü sıvı istiyor, bir sürü tank anlamına geliyor. Şu an bütün tanklar dolu. İşte Resonant Ender, bu neydi? Latex, Molten Steel, su, lav ve Crozet Oil. Bize Lumium gelecek, Sludge gelecek gibi şeyler. Şu arkasını biraz toparlayayım ben. Az önce söylediğimden biraz farklı bir iş yapalım o zaman. EFAB'de kullanılanları burada kullanacağım diyordum ama şimdilik burada göstereyim. Çünkü şu üstteki şeyler, Magma Crucible'lar boş. Burada biraz Glowstone, değil mi bu Glowstone? Tekrar bakıyorum. Evet, Glowstone eritelim. Şöyle biraz Glowstone alayım üzerime diyecektim ki 2 tanecik kalmış. Önemli değil. Şöyle yapalım. Glowstone. Hop gidin siz. Şöyle bize birkaç tane Glowstone ver bakalım. Birkaç stack. Şimdi bu Glowstone'ları erite dursun. Of, çok yavaşsın ya. Evet, çok yavaş. Bir de bu niye bu kadar? Enerjilerini bağlamamışım ben bunları değiştirdikten sonra ya. Aman, niye enerji kaybediyor diye düşündüm. Tamam, geliyorlar şimdi. Bunlar yatayda durdukları için böyle çevirdikten sonra enerjilerini bağlamamışım. Sizler de gelin bakalım böyle. Bunlar eriye dursun. Biz bunun resipilerini de tanımlayalım. Neydi? Lumium. Tin ve silver. Bakalım şurada yapılmış halde var mı? Tin ve silver. Şunlar değil. Nikel değil. Silver. Tin var mı? Burada var mı? Tin burada varmış. Gene biraz tin hallettireyim. Şöyle. Yan ürünleri görüyorsunuz arkadaşlar. Iron'lar, zinkler bize yan ürünlerle zengin ediyor bu makine. Şunları da aldım. Hop. Burada lead vardı, platin vardı. Silver zaten var. O yüzden sadece şunu çevirdim. Tin diyorum. Silver'lar buraya gelecek. Ondan sonra bir kovada bize oldun mu bakalım. Hop. Bunun ayarını yapalım. Şu sol tarafa çıkış ver diyorum. Sen de sağ tarafa giriş al diyorum. Ve evet. Şöyle bir kova atayım. Doldursun onu. Ve gel bakalım sen de. Bunu da buraya koyup tekrar remember diyorum. Artık ben silver ve tin attığım zaman ki atalım. Tin. Şunu alayım üzerinden. Silver attım ve Energized Glowstone Bucket'ı attığım zaman hiçbir şey yapmayacak. Niye yapmayacak? Çünkü recipe'yi tanımlamadık. O da güzel. Recipe tanımlamadan hareket ediyoruz. Şöyle çift tıkladım. Silver buraya. Tin. Ve evet, bu da external apply dedim. Artık attığım zaman bana Lumium belt'le otomatik olarak yapacak. Bu bize gerekiyor mu bu şekilde bilmiyorum. Yani ingot olarak şimdi recipe tamamlayacağız ama ondan sonra ne kadar gerekecek bilmiyorum açıkçası. Sıvı olarak çok gerekecek, o belli.
Refined Storage için. Ama ingot olarak ne kadar gerekir bilmiyorum. Ben şurada bekleyeyim bunları. Ama kaç tane istiyordu bakayım. Bir tanecik istiyormuş. Beklemeye gerek yok. Bu elimizdekileri pişirelim o zaman hemen. Gel bakalım yeni oyuncağımız Arc Furnace. Hop. Şunları bize bir ayar çekiver birader. Bunlar da bakın olmuş. Artık kullanabiliriz. Ve ilk Lumium'umuz da hazır. Quest'imiz de açıldı. Onu da alalım. Hangisini alalım? Bunda kullanılıyor. Platin falan kullanılıyor. Sanırım en değerlisi Enderium'dur. Enderium'u alalım. Şimdi artık biraz geç oldu. Biliyorsunuz bu akşam da daha doğrusu dün akşam da saat 6'ya yetişmedi video. Maalesef ben biraz geç attım. Video uzundu ve internet hızından da kaynaklı olarak 6'ya kadar yetişmedi. Aslında bu akşam ben şeyi de yapmak istiyordum. Bizim Slash'a da ihtiyacımız olduğu için Auto Farming'e de girmek istiyordum. En azından bu iki makineyi yapmak istiyordum ama bölmeyelim. Bir sonraki bölüm bunları yapıp Slash üretmeyi ve onları kullanmaya bakarız artık. Bu bölüm şimdilik bu kadar olsun. Evet, bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.